Djaluna mainta trempan e trahadónan di Monumentenbureau a yega na e departamento na pidi trabou i ta topa ku un situashon ménos agradabel. Un adikto ku ta frekuentá e área probablemente lo ta e kulpabel di e daño ku a tuma lugar ariba edifisio di Monumentenbureau. Ta sospechá Maxi Lont ku ta e dama adikto ambulante ku a kometé e akto aki pasobra el a laga sa ku djaluna ora ku nan yega nan lo mira kiko lo sosodé, nan lo topa ku su markanan ku e lo laga atras. Eksaktamente esei ta loke a sosodé. E ta mirando un problema. Na momento cu e ta acomoda su mes, drumi trece tur su porkerianan den porta di bo departamento of den porta di bo negoshi, na momento cu bo core cune, bo por conta cu sea e ta cende candela den bo porta of e ta causa daño na bo luga. Esey a sosode mas cu un biaha ultimo temponan aki, pero ketu bay e ta cana los. Djabièrnè nan a bis'é ku e no por ta den porta, e tin ku kohe su konan, etsetera, tur su porkerianan pa bandoná e área. E no a gusta i a menasá i a kumpli ku su menasa. Polisnan a ser yamá pasobra ora ku e trahadónan a yega a topa ku tur e entrada sushá ku un kolor ku ta parse mas bien un tiña di kuminda òf un fèrf i tambe el a sende Banda di un pilar kandela ku por tabata un problema serio pa e departamento di monumento. Outoridat a tuma tur informashon. Nan lo bai atendé ku Maxi Lont si nan topa kuné. Un keha ofisial a tuma lugar. Lo keda pendiente pa mira kiko outoridat lo bai hasi ku e daño i tambe esun ku a kometé akto aki. Nan lo mira kon lo sigui kuné den e próksimo temporada nos dilanti. Probablemente Maxi Lont lo sigui ku su fechorianan pasobra esaki ta su modus operandi. Na momento ku bo kore kuné, e ta menasá i ta kumpli tambe ku su menasa. E ta outor di diferente kandela den playa.